Karbi National Youth Council mate KNYC tumpen PHERANKKE amei kangni. ASDC asong pen mega solar project askem aphuthak PHERANKKE amei kepha. Ingdeng 46 All Assam Inter District Open Chess Championship angdung kiti. Kardom beta life pen elisami rupjali disopi non betang ton pen arjupon eksena. Pini Diphu Jirjar aklam Karbi National Youth Council methang asaihem along sikjit alamthe pen apot PHERANKKE amei ingnipon. Bangso PHERANKKE amei kepha pon thedung alamthe laki non KNYC along woreng anghoi kepek pendang lok contract akam hai hui anta nepotism ateng pensi ke odajo ningkang samsi alamthe si KNYC amei phu pot moteron pen ningje pon. Bangso ron lang no aphan kache song jia phantami kedam tang arni memorandum kipi alamthe tami peklang pon. Alongri ingtang kring pen KNYC ke jatum ke chok chelamthe jong thipsi non ki thurmi a owi kimiatum woreng asai kelong lelapen contract kelong dunde aphuthak ningduk chepaklang alangli tumalamthe ang tonpen arjupon senang daldali pen berta lava PHERANKKE Abraham Tiso report Pini na litum hanang chop hapon ang ko athela ke isi Karbi Autonomous Council long non ka sulibo Karbi Autonomous Council le bugalo state government ng talapusi sulibo malam ni litum babang solang aphuthak serapan kapachini di pasin litum ke hang iglo alam thi bangke lapulo je Karbi Autonomous Council long keron ke backbenching lo ajat welfare schemes pono job aphuthak pono award of contract aphuthak pono alang litum ke labang so dadak long ke thedung ne nepotism son si claim pon theklong lo ke dam tang ni tani litum labang so aphuthak ke council don ri athing no ta ni thongkep ni anba kopine dharna dolo setami a PCM sarban isi memorandum pidam lo setami pinyanta apuson kang saipon thekdam long le detlo khola so ta nang litum theklong po merit list aphane panung kuksi Karbi Autonomous Council atum keplang ki phi adon narap tangka maha ki ong pichat atum hansi alang litum hansi RDP pon se Karbi long mage non apu answer kahinu a situation nang le lo je kacharli pu ma si ladak long bang a value avedet ason mande lo Karbi Autonomous Council long kapin chong kupi poloma athema non ada Karbi Autonomous Council long ke merit basis pen le ajal ki pondal even in job and in contract na lidun theklong ji ladak long bang ke nepotism favoritism du puge klang dak lo apen Karbi Autonomous Council ke non ke nepotism industry ason si manik detlo lo non ke freedom of expression lapen freedom of assembly lapen freedom of movement made fundamental rights fansi alang litum ke amman pipe detlo made ke cartel ji fansi pijo pen kabor i ason si alang litum man detlo ang thek ban ke lahai hen lo nilitum ke dam tangarni bang pilo sarame alang litum bang ke ko pilo nai pu ke permission nangji pus alang litum nang pulo permission abe nang litum dhana claim long le pusalang litum nangi pu lasi labang so puthak niltum ki pukang tung bangke alang litum kona aron kona ain pensi labang so aron alang litum kapin chonglok athema niltum lawang thekdo laga Assam Police Act pulo 2007 aninkan la daklonge pulo permission hunting ai tanang ni dharna phanke la just information mate intimation isi pilok ta chok pusalang litum Assam Police Act long ta la puson kabonai pon lo la det litum chini po Karbi Autonomous Council long ke nonamat ke each and every department la 30 department nga thedung nepotism do page anu tinta lage chini lo open secret lo muthe ratum chasong a hedet lo a joini si solam ke joy yang nak ason si mandet lo la penali tum langnamik tha laba non ke kachali du o tum da pinando lo Karbi tum hakoso na lilo non ke MA BA nagi pass la pen PhD atum ta dulo bon satame alang litum ke pinier na job long le ke long e komalo ke plan ki phi la tum si a job ke long ji non Karbi long isia jutang lang no ason se nang mandet lo driver asopo ke driver masiman han ki jora sopo ke han ki jora sopo siman lapen inut officer asopo inut officer siman lapen inut CM asopo ke nani akaprek thedung arpusi lapuson ke deng pon se theklong thekmonong lo lai ko people lo pudami pulo te lake isi nepotism akalcha lapusi pudan ko ko la se rada pan ke chuning ri bang ke until unless nepotism dotik ke Karbiarat ke ching thurun elo la se labang so fight long lage nilitum pukali lo muthe isi khei kereng nangji pupansi anutin sarame chesong nang po ili chechak dun joy puke change bangun ilo Nijang Karbi anglong lakha Thorksi kopili constituency Arlo kheroni agriculture IB along ASDC asong pen mega solar project askem aphuthak PHERANKKE amei kepha pon non he jong KNYC pen mega solar project ke somponji alamthe ke klanga jok pini jakong achiklo niphai nirke barni ASDC asong atum ke chokche theglong si Karbi anglong arata phan lamthe paklang pon
BJP government atum development amen pen Karbi anglong alongli suri achiri KN pen Karbi aradapan kapesung jia saisi claim bomposi ningje pon bangsa puthak ASDC asong atum pen ke APDCL mate mega solar project a scheme ke Karbi anglong aradatum ke thangna taleave pusi ningje pon lason si kopili lower river power project dam ke tengpon lake asamaru ke thenai ademlo 120 megawatt power laso along KNYC atumpen Nijang Karbi alongli APDCL upon agreement chetong dunlo suri isira pharohinira plikebra pho bikhas chetong dundelo seta longli adam compensation aparman kuti pharohini raisi lak trokebra suri kurara plikebra pho atangka thikpon seta arona tengpen bangso atangka longpon pelang pusi ningje pon Lasi ASDC asong pen ke Karbi anglong mate Assam Meghalaya adu hoyalong give and take policy ke mentu ne penta chedon non thek thek lapen Karbi anglong along ke APDCL mega solar project apan longle ke pek ponalong chedon non thek thek West Karbi anglong bureau chief Joram Kathar reports APDCL is civil department hansi 30,036 bighas Karbi anglong leke bidapyo 30,036 bigha. La sisa department apa la an atang ke along le pidet pulutan tu. Karbi along le konafsi tu la. Karbi ke tum hem ka chikim brit ka chikim adit konafsi tu la. Karbi tum bhan bhan ka evictions ke claim bili tum theklong along le phelang ka bi hanane ki dam so si ili tum theklo. La si la bangso solar project amen penle kuno agun thu bang ke ili tum bhan kenang sok kali lahai scheme semokha dagwan ben Karbi ke aphan Karbi along le cheraisi Karbi ke pan ka eviction che common government claim airport le ku kuzata Karbi along pan ke akenang sok avi Karbi ke ma dorkar avilang airport ki ऐसे so airport pan long le ki piji ta akenang sok avi sita dak airport ki lata keiso to pan ka pavir ji schemes lo along le ki thi schemes lo so pasund dhara ke tunge tribal la dignity autonomous council la man pe khagia si siksidula ada ko japan tangi phansi lokle pina ja ko council pan council se duwer nangi tumsi tribal pan kona masi tribal ma masi kalama kalima ma pan se pina nege itu ma jurisdiction se dunong ko itu ja ko lagi tum kari yo formula seta pini mangala ta tum kari ya so di bangken lo state government ni japari den dato online pulo de lage dispute lo alam thane lo dispute pulo de lage ya lo de dunia ka bela council dunia ka Nijang Karbi alongri along ingdeng 46 All Assam Inter District Open Chess Championship surihini ra inkora kethom angdung kiti Niplia Farman West Karbi Anglong Dongkamungkam Indoor Stadium along ingdeng 46 All Assam Inter District Open Chess Championship surihini ra inkora kethom angdung kiti Bangso Mayalo KECCM Dr. Tuliram Rongha Manpeng Aluhi Sarpua Manpeng Chetong Dunalong MP Horeng Singh Be MLA Rup Singh Teron EM Lun Singh Teron MEC Het Singh Rongphar Ranjit Ronghang Meipu West Karbi Anglong Chess Association Prodip Terang Kongchun Bang West Karbi Anglong Chess Association Lapen Manpeng ke Tegiding Atum Chetong Dunpen Mesen Pen Pachunpon Bangso Chess ka Pachupon along KECCM Dr. Tuliram Ronghang Pensi ke Ongdung Ason Kacharap Cheto Dunlapen Karlitang Keshap Terang Ahem a familiar Tumpensi Prize do Anason ke Cherap Cheto Dunpusi West Karbi Anglong Chess Association Atumpen Pachinipon West Karbi Anglong Bureau Chief Joram Kathar reports Pine beta lapon se kang ton poniglo like bomtha beta live